üritan 3 korda nädalas käia jõukas, aga vahest tulevad siukesed rasked nii emotsionaalsed kui ka füüsilised need patrullivahetused. Et ei jõuagi pärast jõusaalis käia ja treeniga tegeleda. Olid olukorrad olnud niimoodi, et minu vahetus pidi algama kell 7 hommikul ja kella 5 ma olin juba jaoskonnas jõusaalis ja kolleegid vaatasid kaameratest, et ma olen juba kohal, et mis minuga juhtus. Pärast rääkisin nendega, et ma olin jõusaalis tegelikult ja nad mõtlesid, et kes ma siuke olen. Ma ei maga enne tööd, vaid käin ja tegelen sportiga. Sporti tegelemine on üks tähtsamatest asjadest üldse patrullpolitseinikuna töötades. Vahest tulevad olukorrad ette, kui ma peaksin inimeste järgi jooksma ja füüsilise jõudu kasutama, aga ikkagist me esimese asjana üritame inimestega suhelda. Ja kunagi ei tea, mis ette tuleb, kui sa töötad patrullis. Minu nimi on Artjom Pitikonov. Olen 25-aastane ja olen töötanud juba Jõhvi politseijaoskonnas patrullpolitseinikuna 5 aastat. Olen pärit Jõhvist, olen siin sündinud ja üles kasvanud ja politseis ma läksingi töötama Jõhvi piirkondas, sellepärast see on minu kodulinn. Ja juba põhikooli ajal ma mõtlesingi selle peale, et tahan politseinikuks saada. Ma tahan anda endast parim, et iga minu kodulinna inimene saaks end turvaliselt tunda. Olge 100% kindlad, et kõik Jõhvi patrullikad on minu paariline. Tere, Aleksei! Et kõik Jõhvi patrullikad on sõbralikud ja abivalmid. No tere, Aleksei! Tere! Kuidas läheb? Väga hästi, kuidas on? Väga hästi. Kuidas on trenn läks täna? Hästi. Kus sa tead, et ma tegin trenni? Sa ise ju ütlesid, ma võtan. No ja, nüüd 20 minuti pärast oleme juba valmis väljakutstele reageerimiseks, on ju? Jaa, nagu oled. Kell 4 algab meie vahetus täna, kestab see 12 tundi. Instruktaaž vist tuleb kell 8, aga vaatame jooksvalt. Vahetuse alguses kogu aeg võtame varustust, ehk siis teenistusrelva, ka indikaatorvahendid ja taserid ja tugirelva. Ja kontrollime neid, et nemad oleksid korras. Täna on kuu algus ja inimesed said pensioniraha. Meie jaoks see tähendab seda, et tuleb päris palju tööd. Jõhvi jaoskonnas vastutame Ida-Viirumaa suurema osa eest, et põhimõtteliselt merest Peipsini linnad nagu Kohtla-Järve, Jõhvi, Kiviõli ja nende ümbrus on meie vastutada. Jõhvi piirkonnas meil on päris palju lähisuhte vägivalla juhtumeid ja põhiliseks põhjuseks ongi alkoholi tarvitamine, et inimesed joovad alkoholi ja selle põhjal tekivadki konfliktid. Оставайтесь в машине.
Топливо закончилось, сейчас товарищ приедет, заправит, поедет дальше. Так, а почему никаких знаков не стоит? Ohutuled почему нет? saime praegu väljakutse, et üks mootorsõiduk saab Tallinna-Narva maanteel ilma tuledeta. Tegelikult oli 2 teatajat, kes andsid sellest teada, et üks auto oli juba peaaegu sellele autole otsa sõitnud. Я ее буквально пару дней назад взял, еще не успел тут починить ее, посмотреть что-то. Извините, пожалуйста. Вы же понимаете, что сейчас машины, которые едут на трассе, просто могли вас въехать. Давайте я дверь закрою туда. Вы выйдете на улицу? Да. Tema ei teadnud, et peaks ohutuled tööle panema, et ei mõelnud loogiliselt lihtsalt. Ja ta väitis, et tema autol sai kütus otsa. Ja ta ootas oma sõbra, et ta tuleks kanistri järgi ja nad lähevad siis tanklasse. Jõhvi linn on nii väike, et inimesed, kui nad isegi näevad meid erariietes, siis nad kohe tunnevad meid ära nägude järgi. Et mingi 90% neist on täitsa sõbralikud. Isegi need, kellele ma olin trahvi teinud, siis nad kuidagi võtavad seda kui positiivset asja, et tegin trahvi, aga nemad õppisid seda midagi sellest. Ja nüüd võtavad seda kuidagi naljaga ja lehvitavad ja tervitavad. Aga no ikka on olemas selliseid inimesi, kes väga politseid ei armasta. Järgmisena ei saanud me tavalist väljakutseid, vaid eriülesande. Meil oli 2 inimest. Me pidime minema nende elukohtadesse, et neid kinni pidada. Praegu me jõudsime aadressile, kus teoreetiliselt meie sundtoodav isik peaks viibima ja jätame patrullsõiduki niimoodi, et ta ikkagi aknast ei saaks märgata, et nagu politsei tuli tema järgi. Aleksei, järgmine. 46 oli? 48 oli ju. 48? Järgmine siis. Tema fonolookule ka ei hakka helistama, et muidu hakkab kahtlustama, et kes seal helistab talle. Helistame naabritele. No. Kellelgi on raha fonolooku jaoks. Võta see lahti kuidagi. Korteris on vaikus, et mitte mingit liikumist me ei kuulnud seal. Ehk siis meil polegi alust korteris siseneda praegu. Ja. Üks veel. Lähme järgmise aadressile. Praegu me jõudsime järgmise aadressile, see on juba teine isik, aga seotud sama asjaga. Et tal on ka sundtoomine, ilmunud kohtuistungile. Vaatame, kas ta on kodus või mitte. Kas kuskil aknad põlevad või ei põle? Teine korras, 3. korras ja siin esimesel. No, keegi tuleb alla, ei tule. Tere. Teisel aadressil lasi meid naaber trepikoda sisse, kontrollisime korterit ja meie sundtoodav inimene oligi korteris. Tere! Tere! Patrullpolitseinik Artjom. Jah, lähme sisse. Kas keegi teist on siin? Teie olete? По-русски можно? Сейчас такая ситуация, что вы поедете с нами. Потому что вы не явились в суд, который был несколько дней назад, по повестке,
которое вам было передано. То есть вам нужно сейчас, да, одеться. Если спокойно будете с нами сотрудничать, то никаких наручников надевать не будем. Да. Просто спокойно собираемся тогда и едем, окей? Хорошо? Да. Ты что? Понял. Да нет, все уже. Не хотите? А я поищу сам. Угу. До свидания. Сначала поставьте руки сюда. Угу. У вас есть какие-то запрещенные вещества с собой, колющие, режущие, которые могут мне навредить? Praegu me viime teda Viru vanglasse. Peame teda korrakaitseseaduse alusel kinni, kuna meil on sundtoomine olemas tema peale. Mees veetis siis öö Viru vanglas, kust järgmisel hommikul teda toimetati otse kohtusaali. Aga meie suundusime jaoskonda, sest uus vaidlus juba alustas tööd kell 8 õhtul ja läksime instruktaasile. Aga okei, alustame. Päev oli rahulik, aga ikkagi arvestame sellega, et pensionipäev on täna. Ehk siis, ise teate, mis tihul järgneb pensionipäevaga. Prioriteedid on neil nagu alati, kiire väljakutsete teenindus ja kui väljakutseid ei ole, siis liiklusjärelevalve. Oleme nähtavad, näitame teineteist, kontakteerime inimestega. Väga tore, et küsimusi ei ole. Mulle meeldib, kui inimesed teavad kõike, mida nad peavad ise tegema. Sõidukitesse. Sõidukitesse, jah. Bravo väljakutse, 2 sõidukit said kokku ja hetkel rohkem infot ei ole selle kohta. Pääste läheb ka, kuna seal on sõidukitega kokkupõrge ja võib-olla nad lekkivad seal ja päästjad juba saavad kustutustööd seal teostada. Ja ees veel üks auto kraavis, ehk siis 2 autot kraavis. Jõudsime siis sündmuskohale, kraavis nägime 2 sõidukit, üks ühel pool ja teine teisel pool. Ja meie esimeseks ülesanneks sündmuskohal on alati välja selgitada, kas ja kui tõsiselt keegi on viga saanud. Aga kes juht oli? See meesterahvas. Tema ongi. Okei. А kuidas liiklusõnnetus juhtus üldse? Да, машина была, у нас машина какая-то, я не поняла. Просто резкий удар и нас вынесло. В темноте я вообще не увидела. Sõidukit juhtinud meesterahvas kurtis valusid ja kiirabi toimetas ta haiglasse täiendavale kontrollile. Sõiduki omanik on siin, temaga kõik korras. Ta ka ei saanud täpsemalt aru, mis juhtus. Sõitis oma reas, ütles, et tulid vastu kaugtuled ja oli kokkupõrge. Temaga ja kõik korras tervisega. Ja see on teine auto. Ootasite läbi ka või? Jaa. Olite autos üksinda? Jah, okei. Kuidas juhtus kokkupõrge, mitte keegi autojuhtidest ei oska seletada. Et üks neist ütles, et keegi vilgutas kaugtuledega ja siis pärast tuli juba kokkupõrge. Siin vist alustatakse menetlus liiklusõnnetuse kohta ja ka praegu uurime, kas meesterahval on seal mingid vigastused või mitte. Meie praegu lähme teisi väljakutseid teenindama ja siia jääb teine patrull, kes hakkab seda liiklusõnnetust vormistama. Õues on -16 ja tegelikult seda
meest, kes on praegu väljast, jätta niisama ei tohi, kuna on oht ära külmuda. Seisad püsti. Tere! Здравствуйте! Да, я не должен проходить пьяным. Вы меня хотите доставить в Ирванго. Мы не хотим, у вас какое-то еще место, куда пойти спать. У меня больше Если вас тут не пустят. денег не хватит. Вот, извините. Ладно, давайте, вставайте. Почему? Я сам. Какие я у вас сам. правила? Нет, вы уже сам постояли, хватит. Так вот, лесенка. Отпустите меня, пожалуйста. Вы сейчас опять упадете? Вот просто сядьте и все. Нет, Вот, молодец. я просто попросил отпустить меня, пожалуйста. Вы, а почему пьяного не можете впустить? Я просто Ну, хочу правила пойти чего? и лечь спать, и больше А? ничего не делать. Этого заведения? Давайте, пойдемте. Я помогаю себе сам. Да вы Давай, упадете сам. Вы уже Куда вы помогли, поможете? уже упали. Что, один раз Вот шлепнулись? упали. В прямом. Благодарю вас. Не за что. Praegu õues on hästi külm, -20 kraadi. Praegu viime härrad kainestusmajja, et ma saaks ka soojas magada ja ise lähme ka, ma loodan, et teeme kohvipausi vähemalt. Jah, on külm. On natuke. Aga miks salli kahele ei pane? Ei taha. Mul ei ole seda, kusjuures ma ei tea, kus see on. Peale vahetust kindlasti lähme sauna. On ju, Aleksei? Kui sauna soe, siis ikka. Tavaliselt ta tuleb 2 tundi enne vahetust, käib rahulikult saunas. Trennis ma ei tea, pole näinud teda jõusaalis, aga saunas oli näinud. No kui talvel näiteks on väga külm, siis istudki selles soojas saunas. See on ikka väga mõnus seal. Tuli alfakutse öörahu rikkumine, et naaber lärmab koos seltskonnaga korteris. Сюда постоянно ходят. Я легла спать, и в 12 часов там опять крики начинаются. Мне в 5 утра на работу встала. Они очень много лет пьют, или они наркоманы. Вот какие-то такие странные они. Tulime, rääkisime alguses teatajaga, ta ütles, et see on pidev probleem. Tere! Politsei, politseinik Artjom. Korteris olete üksinda? В квартире один? Ну, сейчас, возможно, вы уже один, но соседи жалуются, что вы шумите. Причем частенько. Так, но вы на время смотрели? Во сколько уже ночной покой действует? Сейчас четверг. Ну смотри, музыку мы не включали никогда. Ответьте на вопрос, пожалуйста. Со скольки действует ночной покой? Ну, с 11 часов. С 10. С 10. Da, rääkisime temaga läbi. Kui ta isegi kutsub sõpru öösiti enda juurde, siis on vaja olla vaiksemalt. Öörahu ikkagist kehtib kõigile inimestele. No kell on juba 2, peaaegu pool 3 ja pole ühtegi vaimu näinud. Tavaliselt, kui Artjom on roolis, ta on meil DJ. Et vahet ei ole, millega me tegeleme, lihtsalt paneme mingisugust muusikat, et ei oleks nagu raamatukogus mingi vaikus. Paneme klassika FM-i ja kunagi kuulasin Koit Toomet veel, tema lugu nagu Mälestused. Mälestusid täis on atmosfäär, vaatan häid, kuid halbu ma ei näe, ei hooli. See meeldis mulle väga. Aga praegu Eesti muusikast kuulan ainult 5-. Järgmise teate sisu oli väga tõsine ja samal ajal ka segane. Naine teatas sellest, et isa oli poja vastu vägivaldne, poeg on pikali maas kodus.
aga kust neid otsida ja kuhu peab minema, me ei teadnud. Где вы находитесь адрес? Так спросите у владельца квартиры. Ta vastas meie kõnele ja tema hääle järgi ta oli tugevas alkoholijoobes. Скажите вы, где вы находитесь, какой адрес? Sündmuskohale jõudis ka kiirabi, rääkisime nendega ja nemad ka ei saanud aru, kus seda kannatanud otsida. Tere, kuskil peaks olema? Me käisime seal ei ole mitte kedagi ümber vaja. Okei. No me vaatame ringi ja kui midagi siis kutsume. Praegu infot ei ole ringi. Teate nüüd telefoni vastu ja võtta, siis viimane, mis ta oli öelnud, et ei soovi patrulliga rääkida ja ta ei oska öelda, kus ta asub täpsemalt. Aga me proovime praegu välja selgitada ikkagist, et mis aadresel ta asub, et välja selgitada, kas oli mingisugune kaklus olnud või mitte, kas on praegu kellegi elu või tervis on ohus. See on meie jaoks kõige olulisem asi praegu. Äkki teeme positsioneerimist lihtsalt. Kuule, nüüd teate telefoni vastu ja võtta, et tellime positsioneerimise, meil on info selle kohta, et isiku elu võib olla ohus, seal mingi poeg vedab maas pikali, ei reageeri. Juhtimiskeskus andis meile teada, et seesama naine, kes helistas seekord hädaabi numbrile, on päris palju kõnesid juba ennem teinud ja nende sisu pole tõeks osutunud. 4283 on see. Jõule. Et viina on varastanud ja siin eelmisel aastal oli teinud teate, et mingisuguse peo käigus oli teda löödud vastu nägu paistes, aga nii tugevas joobes oli ajas fakte segamini. Et nagu ma saan aru, tema jutt ei pruugi vastuta tõele, on ja? No tausta järgi ma ütleks ka pigem, et ei vastu tõele. Et siin kiirabi ei ole ka teatet leidnud. Siis vastati telefonile, öeldi, et abi ei ole vaja. No selge, kui ta kiirabi ütles, et abi ei ole vaja, siis laseb nii nagu on. Kui läheb politseiabi vaja veel kord, siis helistab uuesti. Aga me lähme siis järgmisele Bravole, mis Jõhvis on. Kolleegid. Jõhvis oli kaklus, rohkem infot ei ole. Narva maanteel vist seal bussijaama juures oli kaklus ja osapooled pidid olema veel koha peal. Tere! Patrullpolitseinik Artjom, kaamera salestab. Tegite väljakutse? Okei, mis juhtus? Teen viisakus suhtes nagu ise nagu seda inimest välja löön või see on nagu väljas praegu. Et kellega konflikt oli siis? Selle inimest on viis väljas on praegu. Ah? Ta on väljas praegu. Ta lõi teid? Lõi mind, jah. Kuhu? Millega? Rusikaga siis? Mitu korda lõi? Ühe. Okay. Ta ei suutnud meile konkreetselt midagi öelda ja samas ta oli nähtavalt tugevas alkoholijoobes. Хорошая. Не надо, отойдите, не надо. По какой-то причине у вас был конфликт? Нет, вирус он был отпустить. Ну ты поедете, если сейчас будете бросаться. Да, извини, пожалуйста. Можно поговорить? Вы сейчас со мной разговариваете, а не курите. Ложите зажигалку и сигарету в карман и руки из кармана вытащите просто и со мной разговариваете. Ну, если я на улице, я имею право. Mingit kaklust ei olnud siin, see on mingi tuttav. A mis konflikt oli nende vahel? Oli ju üldse mingi konflikt? Ei ole olnud midagi siin. Ei olnud midagi? Üldse? Okei, kas te tunnete seda inimest? Ja? Oli siis konflikt teie vahel? Ei olnud?
lihtsalt mingil hetkel ta helistaski 112. Aga vaadati valvekaamera videot ka üle ja seal kaklust ei paistnud. Hansa 283. Saad seda kõnet, häirekeskuse kõnet läbi kuulata, kas seal räägib seda, et ta oli näkku saanud või midagi sellist? Я не знаю, что вы там слышите. Selge, ehk siis mingit löömist seal näha ei ole kaameratest, on ju? Ei ole. Не было. Mees ikkagist rääkis meile seda sama juttu edasi, aga tema sõnad ei tundnud meile usutavad. Ja sellepärast alustasime väärteomenetlust seoses valeväljakutse tegemisega. Teie lähete koju siis, ühesõnaga? No minge praegu. Minge praegu. Aitäh teile. Ja palun. Kui niimoodi põhjendamatult helistatakse politseisse ja me tuleme kohale ja see on tegelikult tühi asi, see tekitabki halba tundeid, et me teeme tühja tööd praegu. Et äkki kuskil teises kohas inimene tahab abi saada, päriselt abi saada ja oleme hõivatud mingisuguse tühja asjaga. Kell on täpselt 4. Meie vahetus on lõppenud. Me hakkame varustust tagasi panema ja lähme sauna. Kaua oodatud sauna.